"Ala inna fil jasadi mudghah, iza salahat salahal jasadu kulluh, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wa hiyal qalbu." Ketahuilah, di dalam tubuh manusia itu terdapat segumpal daging. Apabilo baik yang segumpal daging itu, akan baik sekalian tubuh. Tapi apabila buruk yang segumpal daging itu, akan buruk sekalian tubuh. Ala wa hiyal qalbu. Ketahuilah, dianya itu adalah hati. Hati. Pai anak awak sikola, hati-hati yo nak. Hati. Pai dunsanak marantau, hati-hati di rantau yo. Hati. Yo toh? Dak ado urang mangecek iduang-iduang yo. Iyo toh? Gigi-gigi yo. Iyo toh? Nan ado hati-hati, sakik hati, ibo hati, busuak hati, kanai hati, padiah hati, gadang hati. Jadi hati sadonyo. Baa mangko itu nan disabuik karano inyo tu rajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, pado malam kini kito lah sampai di dalam surau, iyo toh? Pahalonyo lah ditulih dek Allah, basuo awak lah tibo. Ko ciek pahalo, Bang. Baiak didanga kaji, baiak indak, baiak jago maupun makuak, tapi nan jaleh pahalo datang ka surau lah ditulih ciek. Alah, ko posisi awak di dalam surau, ko kembali kapado nawaitu awak dari rumah. Tapi nan jaleh sampai kini, darah masih mengalir, jantung masih berdenyut, nyawa jo tubuah masih bakawan, sahinggo datang juo kito ka surau. Iyo toh? Kok indak bakawan lai nyawa jo tubuah, darah ndak mangalir lai, jantuang ndak badanyuik lai, tangan lah malipek ka dado, bangkai lah tabujua di tangah rumah. Terputus segala cita-cita, musnah segala harapan, habis semua angan-angan, urang basamo mambacokan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabalun itu datang, masadiokan payuang sabalun ujan, bakulimai sabalun api. Alhamdulillah, nikmat Allah selalu menyertai kita. Salawat dan salam kapado Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi yang sangat mencintai umat. Baa sayang Nabi ka dakek umaik. Panah datang malaikat mauik, lai tahu dek malaikat mauik? Panah basuo? Alun. Gala malaikat maut namonyo Izrail. Dicuboan sakik mati umaik ka Nabi. Sakik mati umaik ko dicuboan. Lah sudah itu Nabi ko disandang baliak. Batanyo Nabi ka malaikat Izrail, "Eh Izrail, tangkai ko sakiknyo bisuak angkau mancabuik nyawa umat aku?" "Oh, ko alun bara ko lai, ya Rasulullah. Ko lah baelok-elok angko, lah basanang-sanang angko, lah baambuih-ambuih. Alun bara ko lai, alun." Sadangkan iko jo sakiknyo, ya Izrail, ndak ka ado umaik ambo ka masuak sarugo takahnyo ko doh. Jadi, baa lai, ya Rasulullah, ambo mintak ka angkau, tolong kumpulkan semua sakit mati umatku di dunia, berikan kepadaku sekarang ini, biar aku yang tanggung, supaya mereka semuanya masuk ke dalam surga. Tolong agiahkan ka ambo, supayo masuak sarugo sadoe. Sakik dimintak dek Nabi, tu ka sayang Nabi ka dakek awak. Sampai di mano cinta kasih sayang awak ka Nabi? Awak lai cinta ka Nabi? Yo lai. Kalau sepeda beda sepeda, mana setan dan mana rodanya. Kalau memang kita ini mengatakan cinta, mana bukti dan mana tandanya? Ma tando e? Batua tu? Bi cinta ka Nabi, ma tandonyo? Bilo? Bilo basalawat ka Nabi tu? Udah lapeh sumbayang tu bilo lai? Dalam sumbayang tu bilo lai? Jadi basalawat jo kito ka Nabi tu nyo? Iyo. Batua ndak tu manjawab? Ragu manjawab. Pacik arek ganggam taguah sunnah Nabi, pabanyak basalawat kapado Nabi. Sallallahu ala Nabi, sallallahu ala Rasul, sallallahu ala Habibi Muhammad afdali Rusul. Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Allah sajo nan mambuek Nabi, lai berselawat ka Nabi, apolagi kito. Ambo hormati kapado alim dan ulama, imam khatib, bilal dan maulana, sarato labai pagawai. Dihormati para angku niniak mamak, alhamdulillah hadir Bapak Wali Nagari Anduring, baliau urang sumando di siko yo, alah samo-samo lo jo kito, dan seluruh pemuka adat, pemuka sarak, pusako urang sumando yang ambo hormati. Baa kito ko ibu-ibu bapak, lah mangantuak? Alun. Alun lai? Alun. Lai amuah awak ko ambo pinjam muncuang awak sabanta? Agiah suaro awak ko ka dakek ambo sorang, awak anok lai namuah. Mato awak ambo salang, jan dicaliak-caliak ka nan lain, ambo jo caliak. Lai amuah awak? Talingo awak ambo salang, jan didanga-danga nan lain. Kaji ko jo nan ka didanga, lai namuah awak? Takah tu nah ka patuah awak sajak tadi, yo. Ndak ado nan maindak doh. Jawabannyo lah lai. Lai. Lah. Jadi, partamo tadi, alah dibaco lo kaji dek guru kito pambuka kato. Iyo toh? Ah. Jadi, mudah-mudahan ibu bapak ke depannyo, kalau nan ndak panjang kaji baliau, alah suana baliau diimbau untuak maisi kaji, ka banyak ko. Di siko banyak surau, musajik ado lo, di lua kan ado lo. Iyo toh? Ah, banyak. Ah, macam itulah. Jadi, lah dibaco kaji, lah kito dangaan, kan iyo ndak, ah? Ah, kini lah masuak lo kaji ciek lai. Ha, kecek ambo ka dakek ungku nan baprotokol. Ha, imbaulah dulu tu, ah. Ambo dek karano lah kanai buek kopi, tantu iko ko nan ka ambo ambiak dulu, kan iko ko. Kecek ambo kopi ko lah sudah istirahat ko, kiro muncul dulu. Tapi kok iyo lah dulu, kok ado juo beko, tak jo lah siko. Ndak jadi masalah, sabab nan partamo ko labiah lo abih, ha. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alun mangantuak awak lai? Alun. Kok ka lah baniaik awak? Ambo jolong tibo tadi, kecek ambo kok ndak ado urang ka datang. Tapi kalau Allah manggarakkan batin awak tu, ibu bapak, ndak ado surang juo nan ka malarang. Walaupun ujan jo patuih, kalau hati tu hadir kapado pangajian, karano hati tu rajo daripado sagalo tubuah. Ala inna fil jasadi mudghah, iza salahat salahal jasadu kulluh, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wa hiyal qalbu. Ketahuilah, di dalam tubuh manusia itu terdapat segumpal daging. Apabilo baik yang segumpal daging itu, akan baik sekalian tubuh. Tapi apabila buruk yang segumpal daging itu, akan buruk sekalian tubuh. Ala wa hiyal qalbu. Ketahuilah, dianya itu adalah hati. Hati. Pai anak awak sikolah, hati-hati yo nak. Hati. Pai dunsanak marantau, hati-hati di rantau yo. Hati. Yo toh? Ndak ado urang nan ngecek iduang-iduang yo. Lai ado? Ndak. Gigi-gigi yo. Lai ado? Ndak. Nan ado hati-hati, sakik hati, ibo hati, busuak hati, kanai hati, padiah hati, gadang hati. Jadi hati sadonyo. Baa mangko itu nan disabuik, karano inyo tu rajo. Kalau rajo tu nan lah manyuruah, prajurit ko patuah, pakaro ujan paneh, angin puntiang baliuang tu beko dek tu. Sabab rajo lah manyuruah. Kecek rajo malam kini ka surau. Mato ka lalok nyo tagahan, jalan. Walaupun tibo di surau nyo. Apo, apo lah. Kaki langkahan, tangan lenggangan, napas turun naiak ka ateh, jan lalok dulu ka surau. Kalau hati nan manyuruah, lah tibo kaki kamari, lah tibo tangan, mato lah tibo, sagalo anggoto tubuah lah tibo, itu diperintahkan oleh hati. Diperintahkan hati. Kemudian dalam hadis yang lain, Nabi mengatakan, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya Allah tidak memandang kepada bantuak kamu dan harto kamu. Yang dipandang oleh Allah hati kamu dan amal kamu. Jadi hati, hati ko ibu bapak, iko panyakik e kalau ndak dibuang, bisa maabihkan amal ibadah. Tu babahayo e. Kalau panyakik ati ko, kalau panyakik tubuah, dibawo ka rumah sakik. Tapi kalau panyakik ati, ayo ka surau dibawonyo ubek e. Yo tak? Yo. Yo ka surau. Hati ko yo bana pantiang lah. Urang lain ndak tahu doh, kecuali Allah Ta'ala jo urang nan punyo ati. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tu nan punyo ati. Jadi, kalau ati ko supayo lambuik, salah satunyo adalah iyo awak bazikir. Kecek Ibrahim As-Samarqandi, paedah berzikir itu ado limo. Kok lai disabuik namo Allah, dikana dek awak Allah mandanyuik di ujuang jantuang, taraso wujud keberadaan Allah tu jo awak, berzikir awak, paedahnyo ado limo, kato Ibrahim As-Samarqandi. Nan partamo, riqqatul qalbi, untuak malunakkan ati. Jadi, kok ado ati nan kareh-kareh, susah diaja, tolong diantamkan kalimah Allah ka dakek ati. Berzikir awak, latakkan kalimah Allah tu di situ. Semakin kuat zikirullah awak, semakin lunak ati awak. Kalau lah lunak ati, mangko bisa manjadi lumbuang agamo, kalimah ilmu pangatahuan bisa dimasuakkan ka dalam. Tapi kalau ati kareh atau kasek, iko baibaraik baa ka mamasuakkan ayam ka dalam kandang, samantaro di dalam kandang tu ado musang. Iyo toh? Kok ka dimasuakan ayam ka dalam kandang, usia musang ko di dalam kandang dulu. Insya Allah inyo masuak. Nan musang ko ati kareh, nan manjadi rajonyo iblis laknatullah. Ko nan ka dibuang. Insya Allah, semakin kuat kito berzikir kepada Allah, semakin lunak hati awak. Ati nan lunak ko lah yang dikatakan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa nan tanang, kalau ati lah lambuik, jiwa awak tanang, dapek nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kumbalilah, kembalilah kapado Tuhan, alkadar tak lagi diredai. Allah lah katuju di inyo awak, nan awak lah katuju pulo keputusan Allah. Kok lah dapek nan takah tu, fadkhuli fi ibadi, masuaklah ka dalam golongan hamba Aku, wadkhuli jannati, masuaklah ka dalam sarugo Aku. Kalau Tuhan bana nan manyuruah masuak sarugo, sia urang nan ka malarang? Sia urang nan ka managahan? Sia nan punyo sarugo tu? Kini inyo nan manyuruah masuak. Do ndak urang malarang? Indak? Kalau gantiang putuih biang ka tambuak, itu dek Allah latak. Ah, itu nan partamo, malunakkan hati. Iyo atau ndak? Di kalau ati ko lai dibarasiahkan, insya Allah. Paralunyo mambarasiahkan ati, ibu bapak, Imam Al-Ghazali kan panah tadanga dek awak namonyo. Seorang ulama sufi atau alim mujtahid. Pengarang tasawuf yang tertinggi di mano sajo, tasabuik kitab Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali. Baliau tu karamat. Kalau sadang mangarang kitab, mati lampu, langsuang iduik pangka, pena tu manjadi lampu. Padahal ndak ado pakai bola gitu, ndak ado pakai cok doh. Tuka karamatnyo Imam Al-Ghazali. Ulama sufi, ulama mujtahid, bukan ulama kampuang, bukan ulama negara, tapi ulama dunia. Dunia mengakui. Kaji awak tadi apo jadi lah pakai? Ha? Ti. Ha, kaji tadi ha? Ti. Ha, ko ciek baru ko, jan marah lagi. Ha, ciek baru. Faedah zikir tadi kecek Ibrahim As-Samarqandi malunakkan ha? Ah, jadi baa nan pantiang hati ko, kalau dicabuik tadi Imam Al-Ghazali, kan iyo nak? Kan iyo hebat. Ulama mujtahid, bara banyak kitab karangannyo. Ulama kasaf. Tapi sakatiko itu, ibu bapak, adiak kanduang sandiri, sakakak eko manjadi imam, inyo ndak amuah maikuik doh. Inyo mangaji jo kakak eko, sato di pesantren kakak ko, murik kakak ko manjadi imam, ndak amuah maikuik. Tapi nan Imam Ghazali nan manjadi imam, nah, inyo ndak sato sumbayang. Bialah murid Imam Ghazali ko imam, sato eh. Tapi kalau kakak ko, sakatiko itu. Kasudahan lah diparatian dek kakak, diimbau adiak ko. Diak, kamari dulu. Iyo, Kak. Alah acok akak paratian adiak. Satiok kakak manjadi imam, adiak akak namuah maikuik doh. A baa mako sampai takah tun? A nan kecek adiak ko, hati kakak busuak. Eh, busuak ati akak. Iyo. A di ma adiak baguru mako sampai mangecek ati akak yo busuak? Guru ambo tukang sipatu di pasa. Ndak marah ambo, pai adiak pulang lah. Ulama dunia, ulama mujtahid dunia lah mangakui adiaknyo ketek mangecek takah tun. Kalau santano ati kareh, apo arati nan ka dijawab dek Imam Ghazali tu? Tapi inyo ndak berang, bah. Baa mako ndak berang? Pantiangnyo mambarasiahan ati. Di ma adiak baguru? Guru ambo tukang sipatu di pasa. Lah, Kak, ambo pai lai. Tamanuang-manuang Imam Ghazali ko. Sudah sumbayang subuah, dituka pakaian. Weh, pai bajalan ka pasa. Cari tukang sipatu. Ulama dunia, adiak ketek mangecek takah tu dah. Kalau tibo dek ulama kini, ko gati ambo, wallahu alam nyo, ko gati nan kalua baso eh. Mungkin diagiah tongga adiak ko nyo. Iko dunia mangakui, pai bapakai tuka pakaian pai ka pasa. Mulai tibo di suduik pasa, tacangang urang dalam pasa. Hai urang pasa, apakah gerangan yang terjadi sekarang ini? Imam besar pergi ke pasar. Tambah doh urang saduai. Apolah nan tajadi kini ko? Caliaklah. Imam besar masuak pasa. Apokolah nan tajadi? Sabarek-barek tu baban dibawo, lalu imam tu baganti tu, manakua. Batahan barek baban tu, supayo lalu dulu Imam Al-Ghazali. Cubo bayangkan kebesaran imam. Lalu di pasa urang banyak, babiri urang ko dulu tagak tu. Imam ko lalu bajalan. Sadang babiri ko ndak takah ko lah. Manakua. Nan urang lalu tibo, ondeh bisiak-bisiak. Deh, a nan tajadi kini ko? Imam masuak pasa. Heboh sadualahnyo urang. Akhirnyo, bah, inyo manyapo indak nan dicari tukang sipatu. Batanyo indak bodoh. Sakali sadang bajalan, nampak tukang sipatu ko sadang manjaik sipatu koyak. Mulai tibo di situ, bangkik tukang sipatu tu. "Mam, apo salah ambo, Mam?" "Iko indak salah ko doh, Pak, cito ai." "Anu, Mam, ambo ingin baguru ka Apak." "Baguru? Wahai Imam, kami sapasa ko, sampai negara, sampai dunia, seluruhnyo mamacik kaji Imam. Kini Imam ka baguru ka dakek ambo. Apo nan ka ambo aja?" "Di ambo ndak paduli, Pak, nan kecek adiak ambo guru tukang sipatu, jadi ambo baguru lo ka tukang sipatu. Apak nan tukang sipatu di pasa ko nyo." "Indak ado kaji di ambo doh, Mam. Ambo ndak paralu nan pokok ambo baguru." Inyo hunyian tukang sipatu tu. Luluak jo sinan. Sahinggo tukang sipatu ko ndak bisa bakarajo lah. Iyolah. Ndak talok bakarajo, balatak ajo lai. Apo jai amanuang lai. Tibo sumbayang luhua, tarang azan, pai ka musajik. Tukang sepatu tadi. Iyo, pai imam ko gai. Ah, alah sudah sumbayangnyo bajamaah, pai lo ka tukang sepatu tu baliak. Yo lah babuek lo sinan. Ditunggu e lo. Nah, tukang sepatu ko ndak lalu karajo lai. Nyo manunggu jo. Manunggu kaji. Lah azan asar urang. Apo ilo ko si pulang azan, sumbayang. Ati bolo sinan ka tukang sepatu tu baliak. Nyo lah duduak di sinan. Sadang duduak-duduak lah sore bana ari, urang di pasa tu lah pulang. Tingga lai baduo di pasa tu. Imam Al-Ghazali sorang, tukang sipatu sorang. Kasudahnyo dicaliak sado dak ado. Ah, kecek tukang sapatu lai di barani di pado awak dak pulang. Mam, iyo, iyo baguru jo imam ka dakek ambo. Iyo, iyo baguru jo, iyo, tolong sapu pasa ko dulu sado e. Jadi, nyo sapu pasa. Ko kaji pangka tali pantiangnyo patah ati. Nyo sapu pasa. Lah talungguak sampah sadonyo, apo iyo ka pak ko baliak, Pak? Lah salasainyo Pak lah baungguak sampah. Iyo tantu sampah ko dibuang ka tong sampah. Jo a pambuangan, Pak? Tolong tanggaan sorban imam ko, alatakan sampah tu dalam sorban tu, angkek jo sorban tu. Inyo tanggaan. Masuak sampah, angkek. Lah sudah diangkek, lah barasiah sadonyo, baliak lah, Pak. Lah sudahnyo. Lah sudah, alah, pulang lah imam lah. Ma kaji, Pak? Ah, itu kaji tadi tu. Lah dapek kaji ambo namo Bapak. Alah, imam kan baraja kaji ka ambo, yo. Ah, tu kaji, kaji manyapu pasa. Jo maangkek sampah. Kalau barasiah, alah, pulang lah. Jadi lah dapek kaji ambo tu, Pak. Alah. Alah, makasih, Pak. Ambo pulang lah. Tibo di rumah, mandi, tuka pakaian, sagalo macam, pai ka musajik, inyo imam di musajik. Sudah sumbayang, sudah bazikir, pas dicaliak ka balakang, kironyo adiak ko sato maikuik. Sato maikuik. Padahal adiak ko ndak tantu kama karajo kakak ko tadi ko doh. Lah satonyo maikuik. Tibo di situ nyo imbau liak, "Diak, sato adiak berjamaah jo kakak tadi?" "Iyo." "Eh, baa mako kini ko adiak sato berjamaah?" "Hati kakak lah harum." "Baa mako bisa mangecek harum?" "Dek di ma kakak tadi?" "Yo, pagi tadi kan kakak batanyo ka adiak, karano baa mangko ndak amuah maikuik akak dalam sumbayang berjamaah, bajawok tadi ati kakak busuak. Batanyo kakak sia guru tukang sipatu, jadi nan sahari ko akak unyialah tukang sipatu tu di pasa." "Pai akak ka pasa?" "Iyo." "Ha?" Lah mulai, "Basobok dek akak tukang tu?" "Iyo." "Jadi akak baguru jadi?" "A gurunyo, lah sudah zuhur, lah sudah asar, ampia magrib lai, lah pai urang nyo suruah akak manyapu pasa. Jadi lai akak basapu?" "Lai." Masya Allah. Ulama dunia nan amuah manyapu pasa. "Iyo." "Sudah itu, baa?" "Pas ka maangkek ka tong sampah, nyo suruah dek tukang sipatu tu sorban akak ko a manampekan sampah tu. Lai akak karajo lai. Sangko ndak ado bakupiah akak pulang lai. Maangkek ka tong, akak karajoan lai." Langsuang digabok Imam Ghazali ko dek adiak. Langsuang nyo manangih. Ndeh kakak kanduang, nan kakak guru ambo dunia akhirat ka. Saluruah pituah akak sadonyo tu nan ambo pacik. Akak ambo akui ulama dunia, tapi baa mangko ambo ndak amuah maikuik ka. Dek akak ulama dunia, ado saketek di ati kakak tu maraso gadang, maraso tinggi. Itu mangko salamo ko ambo ndak amuah berjamaah jo akak. Setelah akak ndak amuah manyapu pasa, nan gadang nan sangenek tu lah ilang nampak dek ambo. Atu mangko ambo lansuang berjamaah tadi maikuik akak. A baa lo Imam Ghazali randah hati e, dan baa pulo maripaik adiak ko tajam e. Ah, cubo bayangkan. Ah, cubo bayangkan adiak ko, ha. Adiak ko biaso je nyo. Ah, tapi tahu itu baa hati kakak ko. Ah, dan nan paling kagum awak Imam Ghazali ko. Lah saketek tu kajinyo, takah itu kecek adiak e, adiak pabuhek e. Barati ati kakak nan sangenek tu lah ilang. Karano saurang ulama dunia, ndak amuah manyapu pasa, ndak amuah maangkek ka tong sampah, sainggo bakubang-kubang, a nan sagadang nan ado tu kak lah ilang. Dek pantiangnyo mambarasiahan ati, dikarajoan tu dek Imam Al-Ghazali. Cubo bayangkan, ako paralu jo ati. Baa? Awak baa? Tantu iko nan ka dicari lo, dak, Pak? Kan iyo, dak? Kok kadang-kadang ungku ngenek jo baru disapo dek urang, Alah mangalatiak umpun talingo kateh. Ah, di siko kanai mako ndak sampai bisa manjadi urang gadang. Lah, iko Imam Al-Ghazali tu mah bantuaknyo, ah. Insya Allah, karano tujuannyo atinyo patuah. Tu nan partamo faedah bazikir, kecek Ibrahim As-Samarqandi. Kamudian nan kaduo, faedah barzikir, yaitunyo ziyadatul hirsi ala ta'ah, manambah masuang diri barbuat taat. Supayo batambah diri awak taat, iko faedah barzikir. Batambah tunduak kito kapado Allah, batambah sujuik kito kapado Allah, tambah taraso kehambaan kito kapado Allah. Tu faedah barzikir. Pi bazikir lai acok, sumbayang berjamaah di surau langang je. Ah, ko nak manambah taat, namo ko nambah ngurangi taat ko. Lah, kalau manambah masuang diri babuek taat ko baa? Banyak-banyak awak berjamaah datang ka surau ko. Oh, datang ka surau corona ko. Lai panah amak-amak basuo jo corona? Indak. Baa bantuak kuman corona tu tahu awak? Indak. Corona tu mah lai di surau ko? Indak. Apo iyolah ka surau ko sumbayang berjamaah. Iyo toh. Urang nan kanai corona ko, sia nan kanai jo nan kanai nyo. Sia nan indak kanai, indak ka baa-baa doh, picayolah. Iyo toh? Kemudian corona ko makhaluak. Nan punyo makhaluak ko Allah Ta'ala, sampaian ka dakek Tuhan tu. Baa supayo wabah ko ilang dari awak. Iyo. Ah, jadi jan sampai surau manjadi sasaran. Corona nan tajadi musajik nan langang. Corona nan tajadi surau nan indak baisi. Kama ka akidah lo sasaran eh. Ko kaba sabanta lai tah ka dibuek lo PSBB ah. Ah, ado lo detik-detik eh malarang lo Jumaik ko ndak. Ko iko nan tajadi ambo raso, ancak dimintak kiamaik lansuang jo dunia ko. Jaleh lo awak baguluang ko ka mati, matilah. Kan iyo ndak? Musibah tajadi, tapi sasarannyo agamo Islam. Babahayo ko kalau di zaman kini. Buya-buya, ustad-ustad lah ka dibunuah. Doh ka ditembak, ka ditusuak. Ambo kadang-kadang disabuik nyo lo dek urang. Hati-hati, Buya. Ambo hati-hati sajak dulu, tetap hati-hati. Tapi ka baranti lo ambo caramah, ndak ado cito. Kok ka mati, matilah. Itu tu nyo tu. Kok pasuruah PKI. Kalau PKI lah marajalela di bumi pertiwi, nan dicarinyo ulama dahulu. Setelah ditangkok, mako mangaku urang gilo. Ko nan dunia kini ko. Ambo tetap waspada mambalo diri mulai dahulu sampai kini. Tapi ka baranti manyampaikan kaji yo alun lai, sabab ambo lah bagadaian ka Tuhan Allah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sungguahnyo sumbayang aku, ibadaik aku, hiduik aku, mati aku karano Allah. Baa kecek Allah. Ko kini ko. Main hantak, main bunuah, main tusuak. Yo, awak iyo kalau sadang mangambangkan agamo Allah, kalau di sinan aja maimbau awak sangaik mulia rasonyo. Sabab nan awak ko ka mati ko lah ka jaleh jo ka jago. Tapi kalau kito caliak dunia kini, urang mamunuah kayu ndak batang e lai nan inyo tabang. Indak daunnyo nyo serakan doh, baa tun, urek dari bawah nan nyo putuih. Bantuak e ndak ado mamunuah kayu doh, tapi nan urek, kalau lah putuih urek, baa sabab e nanti lai daun kayu, mangumiang. Baa caro e lai batang kayu, lapuak kasudahan e rabah. Bantuak-bantuak ndak manga-manga ka kayu doh, tapi nan urek kayu, atu zaman e kalau lah kini. Sasarannyo agamo Islam. Sampai-sampai basalam ndak buliah. Sedangkan itu dituo fa'fu wasfahu, bermaaf-maafalah kamu dan bersalam-salamalah kamu. Tu ajaran Islam. Ini kadang-kadang salam di jauah je lah. Lah mulai sosial Islam ko lah mulai jarang. Nan paliang parah na ibu bapak mandinga lah kito kok di korong bakampuang di siko lai babukak rumah. Nan paliang bayo di Perumnas, ndak tegur sapo lai. Lah tutuik manutuik. Ambo patang mangaji di Simpang Ampek, ana kecek bapak tun, malahian anak suami tetangga, istri tetangga di sabalah. Ukurannyo awak ka sinan mancaliak, tapi nan pintu ditutuik e jo. Jalan ndak amuah ka dakek umah awak lai. Jadilah mulai-mulai putuih hubungan antara Islam dek karano keadaan kini lah. Ndak sangaik babahayo kito. Apolagi lai, tampek keramaian seperti Masjid Joiri nanti lah di tangah lo. Baa mangko kamari sasaran eh. Mall-mall dibuka, pasa tatilantang. Samantaro di bendara berlain suku, lain agama dibolehkan sajo. Baa mangko ka suwo jo ka musajik sasaran eh. Di sikolah kebanyakan banyak takalok kito di dunia kini. Orang pintar banyak, tapi orang benar ndak bara. Ko nan dunia kini. Ko katibo baliak. Jadi, dek awak ibu bapak, tetap jo zikir dalam diri awak. Sabuik Allah Ta'ala. Samakin kuat zikir awak, batambah tahasuang taat awak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batambah taat awak. Nah, ko lah mulai di ujuang-ujuang dunia. Kemudian nan katigo, faedah berzikir, kata Ibrahim As-Samarqandi, wa hirzus syaitan, penghalang setan. Kalau lai kito duduak dengan uji Allah, bagarak dengan garak Allah, lai taraso kalimah hu ateh ka bawah, zikirnyo zikir kalbi, taraso kito dengan kebesaran Allah di dalam diri awak, nan setan ko ndak talok masuak. Ndak talok masuak. Tu penghalang setan. Setan ko banyak namo ibu bapak. Iyo toh? Kadang-kadang awak elok jo mandanga kaji, tibo jo eh. Dilatakne lem ka mato awak. Tu malah payah manyalang mato. Kadang-kadang sadang duduak diambiak ungguak kayu, ditokok-tokok pinggang awak. Tu malah rasah awak dibuek ka sudah. Yo, inyo punyo kajo, Pak. Panek mairiang lalu buih, tapi buih mairiang lalu baliak. Ma itu karajo, Pak. Adi ditokok jo pinggang tu, apa, aku lah sakik ko aja. Sudah ditokok pun dia lah sakik ko. Atu mak karajo, eh. Ndak salamaik. Ado lah urang lah ado bazikir satiok ari. Kadang-kadang aurat urang ko ndak diparatian dek dah. Kan iyo ndak? Ado lah urang kadang-kadang mambuka aurat ko dianggap ndak badoso. Sakali buka aurat awak nampak di urang banyak sakian ribu tahun di narako jahanam. Cubo bayangkan. Ko nan paliang babayo dianggap ndak badoso ja. Tu mangko ado istilahnyo jiltis, ado jilpis, ado jilpus. Ma nan jiltis? Jilbab nampak betis. Jilbab bapakai batih bacaliak aja. Ko lai rancak ado jo lah sangenek ko bantuak batang sawit bantuak eh. Bacaliak aja ka urang. Nah, itu, ado lo jilpis, jilbab pakai lepis. Di ateh musajik, di bawah gareja. Ado lo nan paliang bayo jilpus, jilbab nampak pus. Ko nan paliang babayo lo. Urang lahia pakai pusek sadonyo, sia nan ka mambali? Urang pusek nan ka dijua, nan ka dijua-jua ka urang. Dek karano baa? Karano adaik jo sarak ndak masak dalam kaji. Bulek panariang buah nipah, bulek nan indak bapasagi, dicalek lipeh indak barubah, dikambang lah tambuak tiok ragi. Tambo adaik nan basandi kapado sarak, sarak basandi kapado Kitabullah, itu ndak ka usak. Tapi urang sarak mangatua adaik mamakai, banyak di zaman kini manusia Minang ndak baadaik. Banyak ndak tahu dek Minang eh. Ah, di siko mangko babayo di awak ibu bapak rahimakumullah. Aurat tu wajib ditutuik. Wak lah tuo, walaupun tuo, nah hukum aurat samonyo, baik mudo maupun tuo. di wilayah Bahadaik. Ado eriang jo gendiang, raso jo pareso, jan dipadia setan tu masuak. Kalau lah tabiaso setan tu di dalam diri awak, dianggap-anggap nan badoso ko ndak badoso lai. Malahan berpacu berbuat dosa. Ko nan paliang babahayo. Apo panghalangnyo? Zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko nan paralu lo, Ibu Bapak. Lah mangantuak. Lah makuak tu lah mangantuak. Alun juo lai. Lah makuak, alun juo mangantuak lai. Ambo raso kalau lah makuak pasti mangantuak. Hanyo tingga kini nan alun mangantuak kan alun makuaknyo. Alhamdulillah. Nan makuak tu lah dapek pahalo juo tu, Ngku. Insya Allah lah dapek pahalo ciek, namuah pai ka surau. Au tu jan salah paham kaji ko. Beko bersyukur kecewa, kecek den bercukur beko. Alah, botak lo pulang dari siko. Babayo kaji Ungku malam, kito wajib bercukur. Alah, botak laki-laki padusi. Awak bersyukurnyo, kecek bercukur. Adi suah mambaco subhanallah, adi baco cubolallah, cubolallah, cubolallah. Anak jadi cubo. Subhanallah, nak cubolallah dah. Nah, jan awak salah paham di dalam mangamalkan kaji. Jadi, dek kecek malin jo nan lain wak ka istirahat kini, abang lai tingga. Nyo paedah berzikir, kato Ibrahim As-Samarkandi, ado limo. Bara nan lah basabuik? Nan partamo, untuak malunakan hati. Nan kaduo, manambah masuang diri berbuat taat. Nan katigo, menghalang setan. Tigo lah, lah baru. Bara lai tingga? Tingga duo. Ah, duo lai. Istirahat kito sabanta dulu. Insya Allah, kito sambuang beko baliak duo lai. Iyo toh? Duo sabanta.